Éadaí. Caithim Éadaí. Caipín. Caipín glan. Caipín. Caipín salach. Ugh. Salach. Hata. Hata gréine. Hata leathair. Hata olann. Hata gorm. Hata olann dearg le bláth an taobh. So an taobh. Is hata cróiseáilte Rinne cara Rinne cara Cairdigan. Oh. Cairdigan gorm. Rinneadh sa tSín. Deir níochán láimhe amháin. T-Léine. Górm. T-Léine górm geal. Crios leathair. Leathair le búcla miotail. Brístí. Is jeans iad in orira. Is jeans gorma iad. Caithim jeans Cairdigan agus T-Léine. Ta jeans Cairdigan agus T-Léine orm. Agus stocky. Agus bútaí. Tá sé fuair inniu agus tá sé a cúr bóistí golóir. Tá speclí agam. Tastíam siad wem le cara a chmuint. Chuir mé mó speclí orm. Tá sé beaganín salach. Glanam mó speclí. Glanam mó speclí le casiúr papír agus glantór gline. Péide go rachi mé amach níos déine. Bé giansaí, giansaí nó siacéid iarach ag tastíon wim. Má tá sé fós a cúr bóistí bé mó chóta bóistí ag testal wim. Cóta bóistí. Well, sin é.